Hokshe Sema, 6 March 1921 to 31st January 2007. Tai tu Indian politician ase, third Chief Minister of Nagaland aro fourth Governor of Himachal Pradesh thakishe. Tai tu Naga People Convention Committee laga member thakishe. Hello everyone, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Ami bi bishi bhal ase. Aji bi thumbnail aro title te dikhia nishina, ami khan notun topic ekta discuss kuribole ahishe. Hokshe Sema tu 6 March 1921, Sutemi Village, Naga Hills District, present days te Akulto Zunheboto District te jonam kurishe. Tai la schooling tu tai Mokokchung High School te kurishe. Itu piche te Serampore College and Saint Anthony's College, Shillong te purishe. 1950s te tai as a school inspector government service te join kurishe. Itu piche te tai Naga Hills District Undivided Assam te as an assistant commissioner serve kurishe. Late 1950s te drafting committee Naga People Convention laga member bi thakishe. Aro Nagaland state separate form kuribole karone 16 point agreement Indian government logote sign kura tu itu convention laga basis te lead kurishe. 1961 member of the interim body notun state government laga member hoise. 1964 first Legislative Assembly Akulto constituency para unchallenged elect kuri kena P Shilu Ao aro T N Angami laga headed government te tai cabinet minister bi thakishe. Second Legislative Assembly election 1969 te loishe. Itu time te Naga Nationalist Organization, NNO para out of 40, 20 seat jitishe. Aro itu logote independent candidate kunuba aro Tuensang area para nominate kurina thaka 12 jon milai kena NNO te join kurishe. Aro itu time te 22 February 1969 para loi kena 26 February 1974 tok tai third CM of Nagaland thakishe. 1977 election te Hokshe Sema tu Rano M Shaiza para harai dishe. Rano M Shaiza tu first woman politician of Nagaland ase aro first woman member of India lower house from Nagaland ase. Hokshe Sema para Chief Minister of Nagaland thaka homoi te tai la kam bishi bhal dikhi paishe. Itu majo te tai Naga underground khan ke surrender kuribo di kena full battalion BSF, Border Security Force battalion ekta raise kuri dishe, aro itu te sob underground surrender kurina aha khan tu itu takhan la particular unit banai kena 111 battalion BSF te enroll kuri dishe. Aro 16 point agreement number 14 te thaka nishina tai la government time te Naga regiment tu raise kuri dishe. 1970s te Hokshe Sema tu Indian National Congress join kurishe, aro Congress tu first national party Nagaland state te unit set up kura la party ekta ase. Hokshe Sema Nagaland Legislative Assembly six time elect kuri kena as a president of Nagaland Pradesh Congress Committee, finance minister bi thakishe. 13 April 1983 to 7 March 1986 tok fourth governor of Himachal Pradesh thakishe. PSC Jamir laga video bana time te bi kunba confusion thakishe. Aro Hokshe Sema tu first governor of Nagaland ase, enaka bi ami ke text kuri thakishe. Hoile bi tai first governor of Nagaland tu nohoi. Hoile bi first manu juntu governor kura tu tai first ase, aro tai Himachal Pradesh la fourth governor thakishe. 3rd April 1986 para loi kena 2nd April 1992 tok tai MP Rajya Sabha thakishe. 1994 te Hokshe Sema tu Indian National Congress Party para ulai jaishe, aro 1999 sal te tai BJP, Bharatiya Janata Party te join kurishe, aro BJP laga National Executive Member hoishe. 2003 te Dimapur 1 constituency para BJP ticket loi kena Nagaland Legislative Assembly re-elect kurishe, aro BJP Legislative Party aro Chairman of Ruling Democratic Alliance Nagaland laga thakishe. Hokshe Sema tu bimar thaki kena 31st January 2007 te murishe, aro tai laga dead body tu tai la native village Sutemi bosti te honor kuri kena buried kuri dishe. Itu ase late Hokshe Sema laga kahani. Jodi itu video tu informative aro knowledgeable ase koile, like, share aro subscribe kuri dibi. Aji la video ite para khatam kuribo aro next video te log hobo. Jai Hind, Ruknari.